Nii, vaat ei teagi, mis põhjusel see oli, aga igal juhul mind saadeti veebikabinetist välja mingil põhjusel. Aga nüüd ma olen, vaat jah, et 100 aastat tagasi siis kujutati 100 aasta pärast tuleviku, et siis tänapäeva sellisena ja mis mulle meeldib selle pildi juures või slaidi juures või siis maali juures ta kirjeldada ongi see, et põhimõtteliselt kui me võtame mõne arenenud riigi, Euroopa riigi näiteks Pariis, Madrid, Rooma, mis meil siin veel on Stockholm, et Ameerika näiteks kas või ühesõnaga arenenud riik, sest me näeme täna seda, et meil on suurepärane esimese tasandi. Esimese tasandil ma mõtlen siis maapealset, ehk siis rattad või rõõpad vastu maad kohe, transpordisüsteeme, et siis meil on väga hästi välja arenenud, et on, oleme nüüd tegelikult kõik rongid, metrood, trollid, trammid, kõik on olemas. Ja nüüd on nagu samm kaks on see, et hakatakse elektrifitseerima kõike seda, mida praegu kusinud tehakse. Ja no loomulikult mingid skuuterid on meil ja lehtad ja et väga palju erinevaid üherattalised ja et varsti saab ka lennata ilmselt. Mingisugune vestike selga ja saab lennata. No see selleks, see oli nali. Et aga igal juhul meil on olemas väga hea esimese tasandi transport. Samuti siis arenenud riikides on ka maa-alused. Ehk siis nii-öelda metroo ja nüüd vaatleme nagu kui ühiskondas neid linnasid või siukest nagu kui toimivat organismi, siis me näeme, et väljakutsed aina juurde tuleb, sest et inimeste arv, elanike arv kasvab, linnast töölkäijate arv kasvab, mis tähendab seda, et koos sellega autode suurem arv ja nii edasi liikluses ja teised, kui teises küljest meil ei ole kuugi uusi teid enam ehitada, sest et no, esimene tasapind on kaetud, maa-alune tasapind on kaetud ja lihtsalt vanumaju nii-öelda me ei saa võtta maha, et keegi ei luba sellist asja, võtame lihtsalt vanad majad maha ja siis ehitame siin hoopis autoteed näiteks laiemaks. Et ei usu sellist senaariumit väga nii hea, mis tähendab, et nende väljakutsete lahendamiseks mina näen ja nägi ka see kunstnik visionär 100 aastat tagasi, näeb doktoraatööki, kes on siis Skyway masina, siis me masinate või siis tehnoloogia nii-öelda autor. Et kõige loogilisem sammärgmine ongi see, et me liigume teisele tasandile ja tuleb temaga nõustuda. Nii. Tuleb nõustuda mitmel põhjusel. Esiteks mul on ka selline emotsionaalne põhjus, sest ma olen saanud katsetada seda. Ma olen sõitnud nii maapinnaladel kui ka 15 meetri kõrgusel ja see on väga vägev. See on tõesti lahe. Aga varsti ma räägin ka rohkem neid põhjuseid, miks täpselt siis see nii on nagu ta on. Igal juhul ütleme ühiskonnana või inimkond on nagu nii seda püüdnud teha, erinevaid viise kasutanud. Lihtsalt täna päevased lahendused, mis täna päevatud, need on aegunud 19. sajandist või veel varem pärit. Ja võib-olla kõige lähedasem on siis metroo see monorail, mis on ka slaidil praegu. Monorail on Ameerikas võimalik leida, Dubais on näiteks 5-kilomeetrine lõik. Tuleb sealt nende, kus see suur uhark on, sealt hakkab tulema ja siis kesklinna poole. Aga võrdleme siis korraks Skyway'd ja see on selline hea koht, kus on väike selline võrdlus. Esiteks juba rajapikkused on erinevad. Monorail saab kuni 50 kilometrit. Siis uuesti on siis Unitski String Transport. Et selle tehnoloogia puhul siis on piiramatu, mis on ka Unitski enda mõte või ütleme suurem visioon on see, et ühel hetkel on siis selline transnet võrgustik loodud, mis ühendab erinevaid linnu üle kogu maa ja mille vahel saabki siis sõita Skyway transportiga. Et siis see tähendab 10 või 100 000 kilometrit teise tasandi teid. Ehk siis jah, pole piiranguid samamoodi, kui näiteks ütleme, on rongid ehitatud, aga edasi nüüd saame aru, et võiks hoopis mingit teist lahendus kasutada, et kuidas seda teha, siis väga lihtsasti saab üleminekujaamad luua.
et ei ole üldse küsimus, et saab integreerida hõlpsasti ka teiste transpordiliiki. Siis maksimum kiirused jällegi linnasiseselt on siis Unitskist ring transportil kuni 150. Need on siis kaarid, unibussid ja tegelikult on ka linnade nii-öelda või ülikiire transport, et ei ole veel, kuna sellele jaoks on vaja 30 km testrada, circa 30 natuke vähem, et siis seda testrada lihtsalt ei ole olemas praegu, kus, et me saaks reaalselt nii-öelda välitingimustes katsetada, et sisetingimustes on katsetatud ja jõutud nende kiirusteni, et igal juhul 100 km tunnis siis ja tegelikult on öeldud ka kuni 600 km tunnis. Saame siis ülikiire transport ühel hetkel. Aga sellepärast on ka praegu siin 150, et see on kindel testitud, garanteeritud kiirus. Aga veel üks oluline nüanss, või nüüd lisan nüanss on see, et meil ei ole juhte eraldi kabiinides sõitmas, nii nagu rongijuhid, monoreilijuhid ja nii edasi, et kõik käib läbi sellise targa juhtimissüsteemi ja juhtpultide. No, pitlikudes nagu lennujaamades on siis need nii-öelda tornid, kus olete näinud küll igas filmides või ühesõnaga peaksite, ma usun, et iga üks teab tegelikult seda. Ta on sellised tornid lennujaamas, kus siis on operaatorid, kes siis reguleerivad. Ma ei tea, kas ma kasutan mingit termineid, see näite, hetkel ei mäleta, kuidas neid inimesi seal kutsutakse korrektselt, aga ühesõnaga töötavad siis inimesed, kes siis tegelevad selle manageerimisega, juhtimisega, kontrollivad, hoiavad silma peal 24/7, et võt sarnane süsteem, siis juhtimissüsteem on ka Skyvel, aga puudub päris reaalne juht kabiinis endas sees. Ja nüüd jõuame võib-olla ehk isegi ühted olulisemat nüantsid juurde, nii et nimelt siis võimekus transportida inimesi ja mis juhtub siis, kui näiteks on tipptund Indias mõnes kohas või kas või Pariis, Rooma, isegi Tallinn on ju, kuigi Tallinna üle naerdakse. Nii nagu Tallinnas naeravad tartlaste ummikut üle, siis naerdakse Tallinnaste ummikut üle veel suurematest linnadest, et nii see ring käib. Aga see selleks, seal jälle lihtsalt sõike kõrvale põige. Aga põhimõte on see, et tegelikult saab iga 3 sekundi tagant panna uue Skyway mudeli jaamast välja, niimoodi, et tjuh, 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 et see on sõike maksimum võimekus. Lihtsalt meil tuleb arvestada, et just nimelt siis inimeste turvalisusega, ehk siis peale ja maha minemiseks kuluva ajaga. Et sellepärast kuskil 20-50 sekundit võiks olla. Ja välja minna, siis aga kui me võtame rongid, bussid, ükskõik, mis seal nii lühikest ajavahemikest me ei räägi. Et sellised kindlasti ei toimi niimoodi, et uus buss tuleb igakord kohe, kui järgmine välja läheb. Skyvel on see võimekus olemas ja mis teeb nagu heaks Skyvel, et miks ta suudab kuni 500 000 inimest päevas siis teenindada, ongi just see efekt, et on olemas sellised teenid. Ütleme, kui meil on trass, meil on peatus, siis seal on eraldi peatuse sellise nüants, kus pargivad siis need mudelid, mida ei ole vaja parasjagu kasutada. Ehk siis see on kõik tark süsteem, kui tekib inimeste vool, andurid kaamerad näevad, et näed jaama siseneb näiteks 10 inimese asemel 150 inimest, siis tuleb kohe ka, kui enne oli näiteks 2 masinat tööl, siis tuleb kohe ka 15 masinat juurde jaamast, mis siis järjest teenindavad, ehk siis inimeste vaalik kogu aeg sujuvalt liikuda. Et see on ka siis see üks suur eelis nii-öelda Skyway puhul. Ja no teine tasand, siin pole ju, kuid pole õnnetusi, ei põrka kokku kellegi teise autoga või jalakeiega või jalgrattaga või tõuksisõitjaga. Et hoopis teine mäng hakkab käima siis. Ja. Nii, võt siis Saksamaa on selline tehnoloogia. No, ta on ka küllaltki juba vana, sõike robustne, suur siivne, et kui vaadata ka neid tugitalasid siin jõe ääres, siis on näha, et need asetsevad kõsel kuskil 15-20 meetri järel. Ehk siis päris tihedalt. Skyvel, kui me võtame näiteks see mudel, mis siin minu selja taga üleval on, et see, nagu te näete ka neid, vaatame, kas ma siit, need masinad, vaid need on siis ühed tugitalad,
see on selline futuristlik pilt muidugi. Varsti näitan neid pilte, mis on tehtud ka. Reetsist on võimalik iga paari kilomeetri taha see sättida, ehk siis vahe tuleb oluliselt pikem kui 10 meetrit. No loomulikult, kui me maapinna lähedalt tahame, mis on ökoloogilisem, siis mida kõrgem on tõstame, seda kallimaks ja kulukamaks SkyWay ehitamine läheb. Käitamine ka samamoodi. Nii, see on nüüd Hiinast pärit tehnoloogia. Et põhimõtteliselt nagu tramm lihtsalt see rõõpad asuvad laekohal. Nii, võt, see on võibolla nüüd üks popu, ütleme mitte vasakpoolne, vaid just parempoolne üleval kõisraudtee, siis et see on üks populaarsemaid, mida täna paigaldatakse. Olen ise näinud Rumeenias, Türgis, Alanya minu mõelest oli see, kui ma õigesti mäletan. Siis Rumeenias oli Constanța, selline linn, kus on see olemas. Ja olen ka näinud Puukoki saarel, sellest see peaks maailma pikim olema. Oot, et need on ise, seal kõrge listud on lahe, sest vaade on hea. Ta on aeglane, kuskil 10-15 kilometrit tunnis. Rohkem turisti atraktsiooniks, nagu kasutus on ikkagi turistidel. Või siuke vaatluses, siis kui me tahame kiirelt jõuda ühest kohast teise, siis see tehnoloogia või siis mida niimoodi pikalt mõõda linna igale poole siis valmis ehitada. Et see ei ole nagu selles suhtes laialt levinaksegi tööle minekuks või teise linna minekuks, et selle jaoks on ikkagi paremad lahendused nagu näiteks SkyWay. Aga nüüd mis selle kõige suurem eripära on see, et see orants, nagu te näete siin, see orants sõike pöörilev mootor, see on ka suusa kuurortides niimoodi, et kes on käinud, siis see orants pöörilev mootor põhimõtteliselt liigub ringi ja tõmbab siis seda trossi. Ehk siis need, mille sees inimesed istuvad, need ise ei liigu trossi peal, vaid liigub see tross ja need kabiinid on põhimõtteliselt nagu keevitatud selle trossi külge paikselt nii-öelda. Ja see erinevus, et SkyWay puhul ju SkyWay on oma ratasmootorid, oma akud ja ta sõidab siis statsionaarse trassi peal. Mitte siis ei ole ise statsionaarne ja trass liigub, vaid siis ikka liigub ise. Et see teeb ta turvalisemaks, paremini, kõik see on hästi palju aspekte tuleb kohe mängu. Ma siia hakkan neid lihtsalt pilte tooma, kus selle kõisraute, mis siin hetkel slaidil on, et seal on ikka päris topelmürr on näiteks, et topelmürr accidents on YouTube või Googles, et siis kindlasti leiate igast, mis on kõike juhtunud sellega, et kui ta näiteks on maha tulev lindilt või juhtub ühe seadmega midagi ja seal on hästi palju hästi keelan seal. Et seal läheb tootud suured summad, et seda holdada ja kontrollida ja et SkyWay on selles suhtes oluliselt läbimõelduma. Ja siin ta on ka, et siin on näha, et see on nüüd üks trassi variantidest. Et tegelikult sulandub jällegi suurepäraselt massi, et siin on näha ka, et kuskil 100 meetri vahe on siin tugitaladel, et need saab ja kuni isegi 2 kilomeetri peale. Muidugi nüüd see äskem trass, mis peab suuri raskuseid ka näiteks merekonteinereid suutma siis teenindada, et siis sellel peavad olema tugitalad rohkem lähestikku, kui näiteks see, mis nii-öelda õukse niidi otsas minu selja taga liigub, et see minu enda lemmik on see siin selja taga. Jep, nii et tere tulemast uude ajastusse võib öelda. Vaatame nüüd, jah, ongi see slaid, kus ma teadsin. Nii, küsimusi vahepeal ei ole tunnud. Kui kellegil tekib küsimusi, siis küsige julgelt. Et ärge kartke, et saan küsimuste jooksvalt vastata ka siis. Aga jah, uus 121. sajandi tehnoloogia kontest. Et on ju, kui me nüüd mõtleme, ma ei tea, kus te teate kõik seda, aga et Junitski on üle 43 aastat tagasi, kui ta alustas selle välja töötamist. Esimesed nii-öelda sketsid ja visandid olid tal siis paperile tehtud ja 2015 oli see aeg kopp andi maasse nii-öelda Valgevenes. Algselt pidi Leedust tulema,
aga siis tehti ühesõnaga 1-0, seal tõmmati vaid pead ära ja Nitskil ta pidi tulema Valgevenesse enda nii-öelda sünniriiki. Seal lasti siis rahulikult toimetada. No, konkurents on suur ja eks seal on oma põhjused ja ka igal juhul on ta nüüd tõestanud kõigile, et see asi toimib, reaalselt töötab. Teist on juba ka ju Araabia Emiraatides, kus käivad ehitustööd, kes on väga uhked, et seal nende nii-öelda saasjased kindlasti tuleb see ja loodetavasti ka igal pool mujal. Tegelikult on siis, ütleme, Valgevene on aken Idamaa riikidesse ja Saarja, ehk siis Araabia Ühendemiraadid on siis tegelikult aken meil ju troopilistesse riikide. Ehk siis ja Euroopas, mida me eelmise aasta lõpus algasid sertifitseerimisprotsessid, lihtsalt see võtab aega ja no, Euroopale täna tegelikult viimoodi. Mina ei näe hetkel kohe veel sellist suurt kiirustamist, et pigem on fookus ikkagi troopilistel maadel, kus on see vajadus oluliselt reaalsem. Näiteks Aafrika riigid, siis Vietnam, seal kus on tõsiselt palju last, kus on pikad vahemaad, mägised alad ja kus nad autoteeliselt sõidavad 100 kilometrit, võibolla 8 tundi seal kohati. Et sellest. Vaatame edasi. No nii, ma teen üks joogi vasi. Ja. Nii, 7 põhjust. Miks siis? Eks ma olen seda juba põgusalt siin rääkinud, aga jaa, õigus. Me lähme, liigume siit üle paraku. Jää siia pidama. Vaatame kohe. Aha. See on hea pilt, sellest tahaks rääkida. Mida mõtetaks, me jõudsime ka. Aga ma näitan selle pildi ära siis. Igal juhul need on pusherid, kutsutaksegi lükkajateks või tõukajad, siis pusherid Jaapanis ja nende ülesanne on siis põhimõtteliselt viimased inimesed, nagu te näete seal lükata jõuga rongi ja kõik need kotid surud, et nüüd reisikotid, et siis uksed saaksid kinni minna. Ja võt selline asi toimub siis mujal maailmas, et päris ka. Ja siit näeme üle. Vabandust. No, et troopilistes maades kaive, et see ongi see point siin. Kui me näeme, et on mäestikud, siis meil on ju eraldi välja töötatud ka mehitamata droon, ehk siis helikopter. Ta on helikopterite mõõdus. Täitsa see siis, millel on, mis on pulliga juhitav ja suudab siis mitmeid tuhandeid kilosid korraga transportida. Suutse on väga vesi üle takistuseks, saame üle jõgede, osaliselt ookeanide, merede minna. Et see on kõik positiivne. Nii, vaatame nüüd, kus tuleb nüüd see peatükki vahetus. Ja nii, kolmas punkt turvalisus. Alustamegi siit täna. Ja ühe, mis ongi peamine, miks ta on turvaline, just nimelt see, et ta on teisel tasandil ja puudub kokkupõrke oht siis esimese tasandi, kus kõik see melu tegelikult täna on ju koondunud kõiki teende tehnoloogiate näol. Et see teebki ta peamiselt kõige, ütleme, oluliselt turvalisemaks. Ja muidugi noh, on siin veel mitmedas, et näiteks see mudel, mis seal üleval, mida ta näete praegu, see oli siin, oli madalamal trassil, sellel trassil, mis siin ees on. Tule sõitis traktorit, see oli täitsa algusaegadel, ei tea miks, kogemata. Ja mis juhtus oli see, et traktoriga piin oli täiesti lõmmis, traktorijuht toimetati haiglasse. Õnne elamasemas kõik lõppes turvaliselt, aga nüüd kui me tuleme junibussi juurde taga, siis junibus endal see kabiin oli ainult kergelt nihkes
ja ei tulnud ära kuhugile ja sai edasi-tagasi sõita ka veel . Et selles suhtes on nagu noh , kurb õnnetus või noh , õnneliku lõpuga õnnetus , aga väike niisugust tagasitandev . aga miks ta püsib seal siis , sest et tal ongi niisugune ratasmootor , tal on oma eraldi siis süsteem , mis hoiab teda siis trossi peal , ehk põhimõtteliselt on nagu ämblik , et kui isegi kui ta tagurpidi keerata , siis ta püsib ilusti trassi peal . nii . Ja ilusad pildid , need on animatsioonid ja vasakpoolne tegelikult on ka juba valmis . et seda ühel slaidil oli näha ka , aga tõesti vägev . mis meil veel turvaliseks teeb , on siis tõesti 360 kraadi kaamera ehk siis kõik skaneerib pidevalt , tark süsteem nii-öelda . Automaatne intelligentne süsteem , mis registreerib kõik objektid , ühesõnaga saab tagasisidet pidevalt ümbrusest ja teeb selle otsuseid , et näiteks kui Anatoli Uniski testis ka seda , ma mäletan , ma isegi videot näinud , kuidas ta jooksis siis junibussi ette , mis oli trassil , see parempoolne trass seal , kui te vaatate , siis seal on see ökomaja täpselt paremal keskel , niisugune pruunikas kollakas ja selle ees on siis niisugune madalam trass . Et noh , põhimõtteliselt seal on niimoodi , et junibuss ja maapinna vahel on võib-olla seal 1,5 meetrit või meeter on niimoodi , et noh , võib seal vastu mugavalt peale . ja siis ta jooksis sõitva junibussi ette ja ta automaatselt pidurdas ja siis emba kumma läks Uniski jooksma , siis see kas siis jälitas või siis tagurdas . et täitsa äge , no ja sisemused muidugi ka kabiinides täpselt samamoodi , et kõik need piiriületused kunagi passidega , et see saab kõik väga lihtsasti toimuma . nii , mis veel , kui nüüd juhtub midagi seadme endaga trassi peal , akuga näiteks mingi probleem , tõrge , ratasmootoriga näiteks mingi tõrge , siis on teine täpselt samasugune mudel , mis liigub samal trassil , tuleb või on eespool , tagurdab tagasi ja siis neil on , nagu te näete , ees ja taga on siuksed spetsiaalsed siuksed elemendid , mis siis 100% klapivad üksteist , siis nad saavad kas siis tõugata või tõmmata näiteks rikkis olevat seadet , siis teenindusjaama . ja kui mingil põhjusel ei ole ka see variant võimalik , ehk siis tõesti peab evakueerima , oleme kuskil kõrbes või mitte kõrbes , isegi võib-olla metsas kuskil või niimoodi , et ei ole nagu asustust kohe täitsa lähedalt võtta , et läheb aega sellega , aga tahaks nagu maapinnale jõuda , siis on kõikides andmetes on selline traksid , mis tuleb siis tõmmata ümber enda keha ja kinnitada see sihuke seade on eraldi , vaata , mul peaks üks pilt veel olema teise nurga alt . et konstrueeriti ka seda . jah , et seesama mees demonstreeris , vaatasin ise ka videot , et väga kõik mees , et ta on sihuke sellel samal , sellel siuksel karbikul seadmel , mille ta paneb sinna trossi konksu otsa . siis laseb ennast alla , et siis seal on siukene pidurdusmehhanism ka , ehk siis enne maandumist maa peale toimub siuke pidurdamine , et see oleks võimalikult pehme siis inimesele , ei põrus ära . et igal juhul kõige peale on mõeldud läbi ja lõhki . no mis te arvate , kas on see Skyway võiks on , kui näiteks tänapäeval siis tänapäevane meetod , ütleme just nimelt tropilistes maades . ja . ohoh , vaatame , mis meil siis tuleb nüüd , on nagu internet . nii , neljas punkt on siis Skyway mudelid ja tooted , et tõesti jah , et me ei räägi täna brošüüri piltidest või animatsioonidest , ma lihtsalt mõned sisse toon illustreerimaks juttu . aga tegelikult on meil olemas ju väga palju erinevaid reaalseid mudeleid , kõik need on päriselt ka valmis tehtud , katsetatud , toimivad , mitmed on sertifitseeritud Valgevene ja Vene standardite järgi ja ka Araabia Ühendemiraatide standardite järgi . Unicar , Unibus näiteks , Unibike , Univind samamoodi . et selles suhtes on meil kõik need mudelid täitsa reaalselt võimalik näha . Nägemiseks ongi meil kaks kohta siis , Ökotehnopark Valgevenes ja innovatsioonikeskus siis Araabia Ühendemiraatides .
vot ise asi, ma ei tea nüüd, kuidas meil sinna Valgevenesse saamisega on, et kas järgmine suvi võiks toimuda see või mitte, aga noh, Araabia Ühendemiraatidesse saame me ikka. Kui keegi satub sinna, et siis soovitan kindlasti seal Sharjah ülikooli piirkonnast läbi sõita. Kui te panete juba Sharjah Innovatsiooni Keskus Innovation Center Google'sse, siis ta suunab teid sinna. Te küll ajas sisse ilmselt ei saa ise oma päi, aga kaugemalt näete küll, kuidas seal Skyways sõidab ja toimetab. Et selles suhtes on see äge. Aga need pildid olid mul konkreetselt siis tehtud Ekopargis Valgevenes 2019. Et siin paremal olengi mina. Ja täitsa äge oli see ka. Täitsa lahe. Nii ja nüüd see revolutsiooniline masin meil mudel. Unicorn, siis merekonteiner saab äge olema on see, et meil need merekonteinerid saavad olema nii rõõpapealsed kui ka rõõpaalused. Ja üks suurtest eelistest Skyway siis tuleb ka nüüd, et see ongi see põhjus, et me saame paralleelselt liikuda kahel tasapinnal, ehk siis me saame nii rõõpa peal sõita, samaaegselt sõita rõõpa all, ehk siis kui me võtame rongi, siis rongil me saame ainult rõõpa peal asfaldi lainud asfaldi peal, et teist samasugust analoogi jällegi mina ei tea, et oleks ühte tegelikult tean, kus oli veel analoogne see loodud. Mis on ka kasutuses kuski riigis, ma ei mäletanud, kus oli, aga no oli ka seal ütleme, mingil määral, aga no, et sellised kiirused, tulemused, kulude arvestuses ka, et on ikkagi soodne, oluliselt soodsam, kui siis jah, paljud teised. Et on inna mõistes on ta enam-vähem sarnane trammiga, trammitehitusega, Ja, aga kõik need monoreilid ja muud tehnoloogid on oluliselt kallimad. Ja noh, trammiga ei saa tegelikult saame võrrelda niimoodi piltlikult, aga omadusi, aga noh, ta ei ole trammi konkureerimite kuidagi, siis Skyway on ikkagi juba vana tehnoloogia. Ja viies punkt on siis see, et nõudlus Skywayrel on tõesti igal pool tegelikult täna ja selle tõestusekümne kord ka toon uudised välja. Et täpselt kahe nädala pärast kell 7 toimub jälle siis Skyway webinar, kus ma siis panengi kõige värskemad uudised ja mõned olulisemad, niimoodi ütleme pool aasta lõikes. Ja siis te näete ise ka, kui palju erinevaid delegatsioone üle kogu maailma käib innovatsioonikeskus ja ökopargis ja igast teadustöid tehakse. See on tohutu töökäiv, eks siis nõudluse soov on, lihtsalt on vaja, et sa asi küpseks veel, litseerid erinevaid nüantse. Ja maja reaalselt projekti kusagil niimoodi, et me saame minnagi ja lähme rahulikult nii-öelda klendina või turistina hüppame sinna peale sõid näiteks teise. Olgu see kas või Araabia Ühendemiraatis esialgu. Et me teame, et kolm lepingut on allkirjastatud ja need tulevad aades projektid lihtsalt millal, et see kõik võtab meeletult aega. Aga jah, meeskond on meil samuti suur tülekutöötaja. Ja mitmes erinevas riigis siis kõik teadlased, doktorikraadiga inimesi on meil ja ütleme, et jah, kõrgtasemelised ikkagi oma ala spetsialistid. Ja seitsmendaks võibolla ongi siis see, et on tulusumlik, selles suhtes, kui me jällegi võrdame, no siin on hästi see kahel tasapinnal korraga liikum üleval on merekonteinerid, all on näiteks inimeste transport. Et aga ta on kasumlik, siis mina olen kahtu gruppi, üks ongi siis tellija, kes vaatab peale, ütleb, oho, 3-8 miljonit on need on ikkagi paar aastat tagused tegelikult andmed siin, ma ei ole uuendatud andmid saanudel, mis nüüd tänaste hindadega võiks, mis siin toimunud vahepeal on, aga noh, ütleme suurusjärgult me saame ikkagi kätte, aga vaatab niimoodi, et oho, et tellija siis vaatab, et 10 korda soodsam, 30 korda soodsam, võitsis kui maagler siis ja hüperlubist, noh, see tuli välja, et nagu niimoodi ei toimikski viimaste uudagi. Et noh, absoluutselt tuleks siis kasutada ja teine grupp siis on investorid, need, kes aitavad üles ehitada, kes on küll ettevõttele toetav finantsiliselt, sest et meie investoritena saame tagatiseks ema ettevõtta, et selle tehnoloogi enda aktsiaid ja ükskõik kuhu maailmas ühel hetkel ehitatakse, siis 20% tulust jaotatakse proportsionaalselt vastavalt aktsiate arvule siis investorite vahel laiali. Nii et olemegi jõudnud lõppu,
on Dalai Lama siin õnnistamas Skyway'd. Ja ütles ka ju Niskele, et Niski kunagi saate sellest, kui ta Dalai Lama kohtus, kuidas Dalai Lama ütles talle, et see tee, mis sa oled valinud, see ei ole lihtne, aga kõik lõpeb õnnelikult. Et seda projekti on väga vaja meie maailma. Nii, ja nüüd, olemegi lõpusirgel. Vandust, järgmised webinarid, jah. Järgmine webinar siis toimub 23. augustil kell 7 ja siis me räägime peamiselt just uutest uudistest ja niimoodi uudiste sekka, siis ma räägin ka Skyway tehnoloogiast aspekt, et igal juhul kutsub jälle inimesi, kellel on inimesi nõsata ja oleme siis kohal ja toimetame, et selles suhtes usun, et kõik toimib. No ma näen seda, siin ei olegi midagi uskuda, aga et see ka, mina usun, et see ka edaspidi niimoodi on ja olen täitsa kindlal meelel, et ma kes õigel ajal õiges kohas liima kannatlikust aega, et need projektid ja kõik see võtab, see paperimajandusbürokraatia selles valdkonnas on lihtsalt tohutu aastate pikkund, aga palju aastaid on juba tehtud sellest, nii et oleme samm-sammult järjest lähemal eesmärkidel. Nii et suur tänu kõikidele tulemast. Kohtume siis juba 2 nädala pärast ja siis võtame ette värsked uudised ja põgusad ka tehnoloogiat. Nii et tänud kõigile veel kord ja ilusat teisipäeva õhtu jätku.